Lee chaŋ mi ka kana ti deei bee? A di zaŋ laɣinsi ka ti leegi Steve maa n-deei ka gbaai naa ni zip maa din naa bɔkɔŋ ka ti yi naa zaŋ ti a ka a di ʒini ka ti na ka deei chana. Lee kam na ni ti nya nyaa bee di naaya din kam bi ʒi laɣiri maa man naa n-di bo n-ti ka lee ʒiya ka di naai ka n deei din naa ni kulimi ti bo laɣiri ka kana. Sɔsi zaa yɛn kurusi sɔsi n-kpaai ti kurusi din ŋɔ lɛbigu yomyom lee kana ka ti gbaai niŋ naa ka a deei li. Di ku guula biɛhigu. Amen. Eh, eh, sister. Eh, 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 Nzopa, sister. Labna, labna. Sister, bona. Labna. Labna, labna. Ala, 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 ko ko. 150. Oh, ka de de kpalim kpa ala ki yen wen yen je. Din de wo 120. Eh, tuzo pa andi bani. Mboy la ba tuba ya. Eh. Ai, tim no 100,000 di ba pa pa no ka Ala shi. kunya balan kwabu Eh, eh ne ba bɔ ti ya. Da ma mi ma mi ne ti de wura. Master, Masa. la kama. Eh. Daga yin siya. Ne ba ne Eh, ka ko le ka ka za to. Ne de zo. Ai kai ai nan de so, du mor ka nan de so. Du mor ngar kun yele ka wa kyauta ye ta ba ma. Eh. Ma ne. Din ŋuna ni chaŋ. To. na ma. Yo, na yo, masa o ba mo o yo. Ni che ko ba wa, o ya ba wa. La. Cha che o ba wa. Eh. Eh, na gwara ya. Eh, yɛlimaŋli eh, ma ato de yɛri ka di bira bɛ domin eh, ma ŋun ŋuna gbaliŋ lan nyɛ ma to yɛlimaŋli zuŋɔ mi ŋuna eh, n gbaliŋ maa eh, di kpalim kpaam mi yɛlimaŋli eh, di di pala ni yɔ a bini maa zuɣu maa di chɛ ka n lahi booni ŋɔ maa eh, Dagbaŋ kpam maa yɛli san koli n bɛ nyinnyɔri a mi ka nonyɔri ŋubbu to pam dama sani n nyɛ o nonyɔri mi dii ka jilima ni sani ŋubili yɛli maa di bɔŋɔ maa mi ŋuna shee ka n kuli ŋubila nonyɔri ŋɔ maa domin n suhu ku gbaagimi di zuɣu sɔŋ maa suhu tiŋa ka n yɛla alizam alizam shɛli ni mali ŋɔ maa to yɛli maa niriba suhu mi ku gbaaga ka yɛla yina ata n nyɛli hali dɔkta gba zaa ku tooi tibi lala di ti niŋ ka di nyɛla kamani kamani ti nyɛ doro yɛltɔɣa n mi ni ku bɔrila paɣasaribili suŋ kamani a ni ʒiya ŋɔ ni niŋ amiliya Naawuni zuɣu kamani dakahi nyɛmi ni kamani n nyɛ bi suŋ niŋ amiliya n niŋ n yiŋ dundɔŋ ni to amaa ka yɛli a yina ata di pala kamani di di tu ni kamani m mi a halli to amaa n suhu ni ku gbaagi shɛm maa n ti yɛda Naawuni zuɣu a nyɛla kamani ŋun ni tooi saɣi ti ni bɔri shɛm maa Naawuni gafara nyin dee mali imaani ka ti Naawuni yɛda Naawuni gafara hali yɛlli kam ka a be di pa shɛli n-dahi bari ka a gba ni tooi yiri ni kamani n gba zaa ni tooi yi yɛtɔɣa shɛŋa ni be ka a gba di jɛli shɛm di mi zaa nyɛla kamani mi na yi kpe tab ni yɛn bala maa. Ɛɛn dimbɔŋɔ maa mi dimbɔŋɔ maa mi zaa ku nyɛmi kamani din dii niŋ kamani wula kamani a yi saɣi ti maa ka ŋɔ zaa saɣi ti a to di tam ka a yi nya kamani ti zaa pɔhim yɛn yooi tab shɛm a mi kamani yɛli maa kamani dunia ŋɔ ni chani shɛm maa kamani yɛla pam beni n-ŋmani taba ka bɛ saɣi niŋ ba m mi ni kamani a ni ʒe shɛm ŋɔ maa oo wala din tooi niŋ kamani ka ka ni mi ni kamani a be hali ka shɛli ni kamani a be hali shɛli ni maa ka di bi viɛla amaa birila kamani a saɣi ti ma saɣi shɛli a ni saɣi ti ma maa Naawuni zuɣu ka a yiri yɛla ni kamani gba zaa ni yɛn yi hali shɛŋa ni a ni be shɛm la zuɣu a nyɛ kali shɛm to di zuɣu n jɛni ti niŋ yɛtɔɣa waɣila kamani wula ka a nyɛ yɛtɔɣa maa Nahibali dumsi yɛlimaŋli ka a lee yɛri ma ŋɔ bee ʒiri ka a lee ʒiya ŋmari ma maa M po Naawuni di pa yɛlimaŋli ka n yɛri maa Naawuni bɔhim ma Naawuni zuɣu serious yɛlimaŋli ninni ka n yɛri maa m bɔri ni kamani a saɣi ti ma ka a gba zaa believe Di ŋuna A ni yɛli ma shɛm ŋɔ maa di pa taali. N gba zaa n niriba ku muɣisi ma mi ni n bom doo na ka bɛ niŋ ma amiliya. Allahu Akbar. Ka n binyɛri ŋɔ a ni ti yɛli ma shɛm ŋɔ maa di niŋ ma lahiʒibisi pam a ni ti boli ma na n-ti yɛri ma shɛm ŋɔ maa. Di zuɣu a ni bɔri ma din na n gba zaa bɔra di nyɛla a yɛn bɔma mi ni a di ni soli n gba zaa ni saɣi ti amaa di yɛn jela kaman Kai, ka a nyɛ ma ni bɛ shɛm ŋɔ maa, Naawuni zuɣu ka o tuma zuɣu. Kaman di dee nyɛla kaman ni yɛri shɛm ŋɔ maa ka ʒiri bɛni Naawuni bɔhim ma, ka man suhu ku gbaagami kaman n gbunni hal ti to n zuɣu ni. Di zuɣu dimbɔŋɔ maa di pala kaman dee yɛtɔɣ shɛli bɛ ni yɛn yɛli ka di nyɛla kaman daɣiri bela di ni. Naawuni zuɣu daɣiri ni be di ni sheegi. Tɔ dimbɔŋɔ maa mi wuhi ni kaman bihi n-kpaai li naɣibil noli maa. Ni kaman a gba di kul bɔrila ŋun yɛn niŋ a ŋɔ. Ɛhɛ, kaman gba zaa di kul bɔri chani yuuni bɔri kaman ni yɛn niŋ so lala. Ayo, di zuɣu di kamata ni ka ti kɔha yooi tab maa. To nyama to m pun Naawuni zuɣu ka bɛ labisi li. Naawuni zuɣu ka o tuma zuɣu ka n lee saɣi di daamiliya dali. A daa deei dahin shɛli a ni yɛn pa sarigi maa yɛn yi duu dahin shɛli maa. Nyini m-bo ka ti bo laɣifu shɛli ka ti bo. M be a jaana, m be a jaana. Ŋun be ka shigari nyuŋ ka ŋɔ. Nyini hajiya bɔ ka a niŋdi maa? Minista ka shɛli. La ilaha illallah. Shigari ka a ʒiya nyuri maa? Ayi, oi, aba, maa mi ni a je shigari. Ka ŋun lee nyuri shigari ka mi na n be yili ŋɔ? Man gba ku wumla di nyom ŋɔ. Ya ka a daa be ka dɔkta yɛli ni di wumdi shigari nyom maa, ka daa yɛn ku ma mi? Wumma di ni shiri nyo maa o. Baŋa. N gba wumdi nyom. M baŋa, so yɛn nya a ka a wumdi nyom, ŋun lee nyuri shigari. Ayi, ka man minista Naawuni zuɣu. Ka mi na n be yili, n nyurila shigari. Ka mani, aba, n jaami ka nyuri shigari, a yɛn ku a mi. Wumdi di nyom. A bi ŋɔ ʒiya yɛri shɛm. To zuŋɔ chaɣ di niŋ a laas. A wumya bebo? Chɛ ka di niŋ a laas Naawuni zuɣu ka n lan nya ka shigari nyu a tuɣiri dundɔŋ ŋɔ ni. M mini a m-bala. Dama so bi nyuri shigari yili ŋɔ. M mini a pun be yili ŋɔ m bi nyuri shigari. Ka yaɣi shigari nyom yina ti deei yili zaa. Hɛ, dimbɔŋɔ ku ka a niŋdi maa? M bi yɛli li. Ayiwa, m biɛhi. Ayi, shee maa, A yɛn ku ma mi? Hajia, a bi yɛl o ni dɔɣite yɛli ni din wumdi shigari nyua. A bi mi m-bo. Nabi yina wum shigari nyom yino ni kara nyini zimbo ni kara n yili ŋɔ. A yɛn kuma mi zimbo a a a a nyo bumbo naawu je su to ku mira ka n ti nyɛ ka a gbubi manchisi bali n te shigari n ti wum shigari nyom. A je a bi yɛlo a bi yɛlo dɔkta ni daa yɛli ni wum shigari nyom ni kpi maa. N na to zuŋɔ chaɣiri ni a laas. Yi lahi nya ka a gbubi shiga manchisi gba yili ŋɔ sambani zimbo ni kara, ni kara a yili ŋɔ. Di saɣi minista, di lan yɛli pam, di saɣi o bi Ɛhɛn, ni yɛli maa, nyin gba ti nya ka o gbubi manchisi nyin kari ŋɔ. Ni yɛl o ni. M bi lahi bɔri ni n wum shigari nyom yili ŋɔ. Di saɣiya. To ka di niŋ a laas A ŋɔ. gba di nyuri shigari yiriŋ yiriŋ la. Ok. Ah, wula yi a a yɛn ku ma mi? Di saɣi minista. Yɛma n ku kpɛri puuni ka zaŋ ma wasi ka n yuli kpɛ n yuli kpɛ n bi wum o dabili dina ya ʒiira na na zaɣ kpaŋa. Karachi gafar. Janna. Big Joe, Janna. Big Joe. Janna. Yeah. Welcome, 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 welcome. Ana dere Eh, thank welcome. you. Eh, welcome. Akwai Big Joe. Eh, madam. Madam, welcome. Welcome, welcome. Eh, akokoloko. Akokoloko. Yes, sir. Bring the chair. Bring the chair. Eh, madam, sit here. Eh, madam, no, no. Hey. So, Jinma, Jinma, Jinma. Yeah, Big Joe. Janna, Yeah. Janna, Janna. Oh, na kala stone na. Ka be na kuna ya. Ashe zuŋɔ azuma da n tam ni kama zuŋɔ zuŋɔ da bi yirina. Ka kana store ba na na yina ni she bi pu zumba naagi. Bai to ma mi la asibiri asibiri ka bi yirina maa she an zumba ka kula nima bi shɛɣu ŋɔ. Dagbaŋ kpaŋ maa mi ŋabi ŋa. Ni tɔɣisi zaa nyɛ ninkam n tɛ n daa ti yɛla yɛ n nyɛ n suhu ni yura n suhu ni ŋmariga n suhu ni golli eh ka daa yaa kuli buɣisira ka a kuli poti ni chɛ ka nyɛ nimbil polo mi la to zuŋɔ di bɔri ni kama wula a gba zaaha dii dee ni ni daadi awure be wula ido gani ba kishiru ŋuni n bala maa ka n zaŋ na yaaba maa ti ti o shɛhira sɔŋ maa ka gba zaa di bɔri kama o n pɔŋ ŋuna n yi pa piigi n suhu ni yuri maa gbaagi O yuli. O yuli n booni Adiza. Adisa. Ba dini ku bala maa. Adisa. Di zuɣu Joe, Adiza n bɔŋɔ. Adiza, n zo Joe n bɔŋɔ. No. Naazɔn mi je kpɛma ŋɔ maa ŋuna sankɔɣu n daa yɛlli maa ni je kpɛma ni jɛmi lori ni o tooni o jɛli di zuɣu Jana kula ni aga kwa mi kun sa. Adiza di ŋuna kosur kosur kom maa sultan ku paai maa dama ma nabi su kom jama daŋdaŋ nim ba yaa puurim maa di zuɣu ti bi daŋ yɔyɔ ti ni dini maa yaa ti ti de Jana mama. Di zuɣu ni yɛla shɛm maa ti yɛn niŋ shɛm di ku nyɛmi kaman shɛ ka di saha nyɛ ka ti bo soli a nyɛ so ti bo soli di zuɣu di zuɣu ti nyɛla kaman nyɛ maŋmaŋ a sɔŋsim domin ka bani kaman nyɛ maŋmaŋ yɛn yɛn sɔŋ ma a nyɛ ka di di bi chɛndi di zaŋ ti ti di zuɣu yɛltɔɣa pam bɛni ka ti yɛn niŋli ka ti yɛn niŋ laa ti ku bola daliri paai a nyɛ ka di chɛni tooni amaa tɔ di zuɣu Naawuni zuɣu pam. Din nyɛma maa n paɣali n bom ni ti yɛn yi ka kana ka a paɣa paɣaba maa zaa na a wumya n mi jina a paɣali ka di bi yi a wumya o a wumya ka paɣa gbaliŋ ŋɔ zaa bo paɣaba ka a paɣa pa maa yaa paɣa n paɣaba ŋɔ bimbo yaa paɣa n li paɣa n li wula mama ni yɛn yaa paɣa maa n pahi n suɣu bo wula ka n yɛn pahi suɣuli biɛɣu ni ka a sa paɣi ya zuŋɔ n bom ni ti yɛn yi ka kana ka a paɣa paɣaba maa zaa naagi ni ti yɛn yi ka kana ka a bi paɣa paɣaba maa n mina a ti so jinjam yinsi dundɔŋ ŋɔ ni a wumya. Yɛmma n yɛla ni ti yɛn yi ka kana ka a bi paɣa paɣaba maa bi nyɛ mina. Ya paɣa ma sa ya ya paɣa ma sa. Hey hey hey. Wula wula. N zaŋla nɛma ŋɔ na ni n paɣi ka n yuli o yɛli o wum ma mi domin nɛma ŋɔ zaa ma ni n paɣili mi ka alaafee yi o chɛli biɛɣu ni ka n sa paɣi ka o yɛn ni ya ka gbaai churi ma ni mi wum ma. Sista kpaŋ suɣu ni o ka alaafee biɛɣu ni o sa paɣi o bi zaɣisi ni o ni paɣi di so kpaŋ suɣu biɛɣu ni o sa paɣi maa o. Man pun mi ni a ni kana a yɛn pahila a fulaan bili maa zuɣu. Yɛm maa mi ni a ni pahina a yɛn pahila a fulaan bili maa zuɣu. Amaa di pa taali. M bɔmi ni ti yɛn nya ka kana ka a bi pahi paɣibu maa zaa na. A mini a yidana maa zaa ka yɛn kabila. A zaŋ a fulaan bili na ni o ti wɔbi ti noo ka yɛn ni o pahi paɣibu ka a ʒe m-bira ni n-chɛl o ka o pahi ka o zaŋ pahi di biɛɣu. M bɔmi ni ti yɛn nya ka kana ka a bi pahi paɣibu maa zaa na. M bi nyari mini a zuɣu. A mini a yidana maa zaa ka. Zalima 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 n zaŋ bini bɔ. A fulaan bila. Okay, nyini n-nyɛ o ka o nyɛ fulaana maa. Man nyɛ o la silimiinga. Nyini n-nyɛ o ka o nyɛ fulaana maa. A nya a nyɛ o yino man gba ka chaŋ shɛli. If you know ka o nyɛ fulaana, man nyɛ o la silimiinga. Yo, man ku paɣiri la a zaŋ tɔri o bee paɣi paɣibu maa. O bi paɣiri paɣibu maa zuɣu, o bi paɣiri li biɛɣuni, di paɣi paɣibu maa, di paɣili. Oh, DJ, kawula nyala. Sobe DJ DJ. DJ yamaŋli Azuma a boy maa daa kana ti ti puhi ma a kpahila to amaa binshaɣu n beni ka man yɛn yɛla n tiɛha boy maa a dii bi mi o viɛla ŋa ka sa ka o saɣindi paɣaba yiŋɔ ma ni ʒi ŋɔ yɛma ŋɔ zo n nyɛma amaa man yila Nigeria na kpe ka bi dɔɣi ma di zuɣu niriba zaa bela Nigeria di zuɣu a yi doli boy maa Naawuni zuɣu ka n yɛra maa, o ni chahi gbana ya ŋɔ, o kul nyɛla o ni bɔri binshɛɣu ka mooi nahi gindi ya ŋɔ. Di zuɣu nyɛma a ni daa kana ti gba ka m mini a ti tab nuu maa n-ti a malaria m-mali ma, di zuɣu paai yuma ata. Yi ku chaŋ dɔɣita ni ka bɛ tib ma, di bi chɛra. Amaa na shɛm mini a ni daa ku ti tab nuu maa, inshallah Naawuni zuɣu a ni ku ŋmaligi m bila ŋun malaria maa, m bila ŋun malaria maa ka di beni hal ni zuŋɔ. Di zuɣu man yɛn yɛla nyɛma man ni ʒiŋɔ a mi Nigeria. Nigeria ka resi suma be. Naawuni zuɣu man mali nia ni niŋ amiliya ka ʒɛya maa. Resi suma, man tini Nigeria nima bɛn yɛn niŋ amiliya di pa pishi resi maŋa ka n yɛra ŋɔ. A bɛ lan nyɛ Holland nima. Holland ŋuna a yaa yu o ti kɔŋ palila leefi maa puuni. Di zuɣu man ni nimmohi bɔbu kaman dɛm kaman man ni a di sa kaman nimmohi man ni ʒiŋɔ maa di ku n ku ʒɛla amiliya zaani ka ʒɛya maa. Di zuɣu bɔɔli maa ŋuna n ni yɛra maa. Nyin dee chɛ ka a zaɣa be bɔli maa ni n-zo nyu amaa o yɛla o gba ni be shɛm maa di bi niŋdi ma nyaɣisim. N ni yɛr a maa di ti tɛhimi kaman zɔri maa zo shɛli n-nyɛ li. Kaman o daa dila samli ka bɛ yɛn kɔr o. Kaman daa nyu o ka nambɔɣu gbaai ma ka n daa bo liɣiri maa ti n-ti a di zɔri ka di ka chɛ man min o dii bi ti dii bi sali. Lala di ku nya o ti ku niŋ ka o kana ti tuhi ma ti dii bi sali. A ti ni tɛhi ni kaman ti zɔri maa malila yaa bee binshɛɣu. Ka di zuɣu maa ku saɣi yi pɔbi bini ni ti neegi o. Ta bakɔi sunsuuni afa sarigi n-yɛn paai zuɣu ni ka nyɛra maa. Zuɣu maa ŋɔ man hello ŋɔ biya biya problem ŋɔ Nigeria hello ah alogo ah ah yo alogo you come eh ah alogo eh eh aha the money eh alogo when you go come go no alogo eh alogo the samba my wife oh alogo eh Nigeria you dey speak in Nigeria no alogo eh you go come eh uh-huh uh-huh eh alogo no no I dey stand my beautiful wife alogo you call Hadiza DJ yeah you dey call DJ yeah some beautiful woman dey see no okay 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 bye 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 alogo ah umiabo an yɛli ma ya n booni maa o ko ya ma ya wo ya min paɣa n ʒi kpɛ di zuɣu a dihi ma vi naa zuɣu a dihi n yɛni zaa vi ko Nigeria zaa bi mini ba n dee dihi ma vi a dihi ba a dihi ba vi zuɣu ni pobi ni dun bɛ niŋ yɛltɔɣa waɣala di zuɣu a wumya biɛɣuni n sani kana ka ti baŋ ti yɛn gbaai shɛm bee wula ka a yɛli wula ka a nyɛ yɛltɔɣa maa Hey DJ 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 Hadiza ka ni bala. So n ku kana ka o mini o ŋmaligi yi pumpɔŋ pumpɔŋ naa zo ni Mr. Joe bee Mr. Joe. Pumpɔŋ ka bɛ yɛn ku yi. Bɛ na ku chaŋ shɛli ka. Mr. Joe. Mr. Joe. Mr. Joe. Ah, niŋla ŋɔ yin ka bi chaŋ maa. Eh, ku chɛ ka n doli bi kuna nya. Naa zuɣu ŋɔ yin ka bi chaŋ maa. Nazo. Yes, yes, yes. M ma kana kpɛŋ ŋɔ a bi tuhi soli n ku yiri maa o taaya pam naan zaŋ filaanbili so n zaŋ o ka ti niŋ yili dundoŋ ŋɔ ni la o zuɣu ka o ka ti taai maa ni Dagbaŋ puli ni di chihiri pam ni din chihiri ka a niŋ maa di zuɣu o ni tahi taali shɛli maa. To chɛla barimaŋ n daa nyɛ o yila Nasara zamani ka bɛ naaya. Ashe din chihiri be Dagbaŋ. O din chihiri din beni. A nya adiini yaa, adiini ŋuni yaa, yɛma ti yɛba dama nti paɣa ŋɔ yaa. A mi farifari n daa nyɛ o, o tiri so daa bi mi, amaa bari n-dɔɣi ti zaa. Zuɣu din chihiri ŋun kani bɛ yɔhimmi maa, ŋun maa musulimi n-nyɛ o, a niŋla a bom paɣa yaa, o yɛn bom o zuɣu ka adiini pahi. O mi daa diini ŋɔ maa zuɣu kaman doli o maa. Ka adiini din chihira, adiini mini din chihira. Adiini mini din chihira, ti mi ma m-bala, ninkura mi yiɣisina m-paai din chihira. Di zuɣu Dagbaŋ puli mi Di bi tu ni Dagbana o chani ti bo fulaani. Ninkura yiɣisina ti paai din chihiri. Ŋun ma bi yiɣisina ti paai din chihiri, ninkura yɛn kpi. Bɛ lahi zaŋla din chihiri maa n-kpi. A kpahi laa bee o? Di zuɣu man o daa diini zuɣu kaman nyɛ ŋɔ na maa. Yɛn di ti malila fulaani farifara man bi nya di nini bee yili ŋɔ ka yi bɔri ni mini o kahi. A ni yɛn mali ya shɛli maa, to din zuɣu ka n gba zaa ha du n-tam. Di zuɣu n kuli ni di chihiri maa, di chihira. Di gba zaa ha ku deegi. lala filaanbili maa yino. Di zuɣu baŋmi a yɛn zaŋ o kpa luɣ shɛli polo. Ai, a nya ŋɔ, Naawuni zuɣu m-bɔra ya, n zaŋ o kpa shɛli polo wula? Din chihiri beni mi ka Dagbaŋ bi ʒi di baanjira dundɔya ni dihiri liɣiri. Zuŋɔ hali Dagbaŋ bi gba gbulila niɣi. Ma Fulaani mini Dagbaŋ difference maa di nyɛla bɛ ni guli niɣi maa. Dagbaŋ gba chanimi doli niɣi, di zuɣu man bi nyari, man bi nya dimbɔŋɔ din yɛltɔɣa shɛli. Nyama di doli laari ŋuna. Dagbaŋ benimi ka Dagbaŋ be. Di zuɣu m ma ni ka a ti yɛli yɛltɔɣa shɛli ka a yi daa kuli deei maa, Naawuni zuɣu ti mini Fulaani maa ti ku kpe yili ŋɔ. M ma ŋun dee yaa ka ti mini Fulaani maa ku kpe. Oi, ma mi ni nyɛ Fulaani ŋɔ, a chimbu n-nyɛ di amani. Ɛɛn, ma mi ni ku nya o ŋɔ, ma mini o yɛn be. N zaŋ nim nya ya, ma nya ya, ma mini Fulaani maa yɛn be. Hali yi zaŋ silimiingi na n-ku deegi o, m mini o yɛn be. Fulaani yɛla n-ku bɛba. Ma ku nya o ŋɔ n-na kpaŋkpa. Di ni yɛn niŋ shɛm. Ee. Wula wula wula. Wula niŋ. Eh? Wula. Wuma, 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 wuma. Din nyɛla n biɛli ni yɛli ni ma yɛli shɛm maa yaa. Eh? Oo. M mini a n-kpuɣi alikauli man ka a bɔra ka n yiŋ nima. A kpahi laabu man mini a n-kpuɣi alikauli maa ka n ka a mini n yiŋ nim kpuɣili ka m ba ka a bɔra ka m ma ka a bɔra ka n tuzo paɣa ka a bɔra. Yim bi yɛla ni ti ku kpuɣi alikauli shɛli man ku pihigi li. A kpahi laabu. Dimbɔŋɔ man wula kaman yaa a nya yaa ti yɛli wuma wuma a di daalibarika musulin jiŋ shɛli din ku puŋɔ di daalibarika binshɛɣu ku tooi waligi man mina hali bi bɔra pa chaŋ ti zaŋ a mɔkaanima nima ti ni daa be shikuru yaa ti ni daa be shikuru yaa a ŋubi jɛŋli bee a bɔri bari maa gaa aba to yɛlima din muɣisa yɛlima din lee muɣisa ka a kula Yɛlima din niŋ bee din ka a bɔra o ka a bɔra a bɔri jet fighter bee a bɔri a mokaa ok a bɔri teeku a mi binshɛɣu a ni kuli ni nyini ka bɔri Naawuni zuɣu binshɛɣu n kani nyama hali nyama bi zaŋ soojanim tuhili n zaŋ gaa ka zaŋ gaba ni bɛ ku tooi waligi mana di pa ko Abba, eh, Abba, ma mi baŋ binshɛɣu din muɣisiri mini ba. Bɛ kuli booni bɛ nyama nimbiɛhi, eh, Abba, bɛ lee muɣisiri mini ya. Banima, n yili ŋɔ ni maa yaa bala. A nya binshɛɣu yaa? Ma ni din nyɛ shɛm, kaman a ni chaŋ ti yɛli n kpɛm maa, n yɛri boss maa, ka a yi yuli o ka o ti a laɣi ka a wolisira ka a zaŋ ti ti ma, ka n di wolisira n ni do duu ŋɔ ni maa, kaman di ka jilin shɛli, biɛɣu ni ku neei ka n doli doli di mali ma gogaligi pam. A ku yi biɛɣu ku neei ka a yɛn kuhimi halli ka a ti kuna, amaa n je ni a baŋ ni binshɛɣu muɣisiri ma, a nyɛla bɛ di zuɣu di suɣilo cham ti nya yi boss maa o lee taai di pa shɛli o taai laɣi wolisira ka a lahi ti ma ka n lee niŋdi biɛhibiɛhi ka che ni doya maa di bi niŋ ni doya maa n-chaɣi bɛ niŋdi shɛm maa biɛɣu n-neei ka n gba zaa yi ka bɛ bi nya ma lala ku niŋ. Ni chaŋ ti nya o zuɣu din nyɛ binshɛɣu kama zaa, amaa kpahim suɣulo a wumya bɛ chɛli yɛlli kam ti Naawuni. A wumya bɛ o lihim ma ka lihim Naawuni zuɣu ŋɔ wumya ni chaŋ ti nya o. Hey, a kuma, a ba a kula maa. Hey. Ŋun bala? Garima. Ʒini maa ʒini maa. Wula, alaafee? Eh, boss, alaafee. Eh, n dee n kana ti nya ka a dee a sɔŋ ma ni laɣiri biɛla shɛli ka n zaŋ ti m paɣa maa ka o gba niŋda ka chɛ Boss goli Man bi wumda yɛlim pam pam ka a yɛri shɛm maa man bi wumda. Boss ya n di ya yɛn kana ti nya ka a tima laɣiri biɛla ka n zaŋ ti n paɣa maa ka o lee bo daguli shɛli niŋda ka che goli yɔri maa boss di bi lan di bi lan lihiri ti n tiɛha din ku tahi ma na m-bala. Naa zo n-ti a di ka alaafee bee o? Boss m mala n na bi mali alaafee n di alaafee gam. N nab ka a saha ka a ka hankali. Nyama, eh, Dagbaŋ kpam mi yɛri a ni pololi yi na bi lu ko tulim ni, o mi ni kom ni doya maa, di nyɛla balibu buyi. Anabi zuɣu ni go ka chɛ tuma ŋɔ n-niŋ zimbu o nuu ni, nabi yi zaa gbuna vihi. Binshɛɣu ashe lala chuuta ka yi daa tumdi ma maa? Eh? Lala chuuta ka yi daa tumdi ma maa? Naanzu naa zo yi gbuni viiya. To zuŋɔ ka n yɛn baŋ sa ka a baŋ ni kaman tuun shɛli yi ni tumdi maa daga yɔri ŋun nyaaŋa na kubu jɛnjɛni pihinu di bi yɛn lu m mini a sunsuuni. Hal di lu gba, naɣila ti kpaɣirimi kpuɣili. A yɔri ŋun nyaaŋa binshɛɣu bi lee lu m mini a sunsuuni, di lu gba, Naawuni gaafara, naɣila ti kpaɣirimi kpuɣili. Di zuɣu yiɣisi zaŋ a ninvuɣ yoli n-kpe ma, mi ka a lan kana ti yɛli ma ni a gba zaŋ liɣiri ti a ka a ti a paɣa ka o niŋ wula? A mini a paɣa maa zaa yi faak! Yi faak! Di lan kana ti yɛli ma lala. Yom ka a yiɣisi kpe palli a ni chaɣ bihi ʒiɛɣu yɛrayɛra. Yɛlimaŋli minista ni yɛri maa m mini a tum yuui ka zuŋɔ ka ti tum, ka zuŋɔ ka m mini a tumda ka a mi din beni. Zuŋ n-chɛ ka n di ko yɛli ni kana ti nya hal a ku nya biɛlifu ti ma gba, ka n zaŋ chaŋ ti ti m paɣa maa. Dama bɛ mi n kani ya n-yɛli so shee nyini di zuɣu minista bahi n suɣilo ka lihi n ninni. Wumma, Nazo, n naba ʒiya pun yɛli ma a ni kana ti diɛhi laɣ shɛŋa o sani, ka dinnim maa zaa bi yihi a, ka a lan kana ti ʒiya niŋdi nambɔsili shɛli a ni niŋdi maa n-niŋdi ni di hal ka ni o yɔri bi saɣibu. Nyama, a ʒi titali yaa a tizuɣu titali, a ʒi bila a tizuɣu bila. Di zuɣu a wumya bɛ o laɣ shɛŋa deegi a ʒiya sani maa zaŋ chaŋ a di n-saɣi. Di zuɣu m bi lan bɔri ka a pa ti lan kana ti yɛli ma liɣiri yɛtɔɣa zaa faasi chɛɣu zuŋɔ niŋ a bahigu. Yaa laɣis! Di zuɣu di lan chɛ ka n nya a. Yiɣisi yi ka chaŋ man karim m buku. A tatabo tuhili bɛn tum tuma maa. A yi baŋ ni a ku saɣi ni yɛl a shɛm maa, to nyin chɛli tuma maa, yaa tatabo tuhili miliɔn bɛn tum tuma maa. Naawuni deei suhu n-ti a la Naawuni zuɣu. Bee m mali a la saraka a yɛli ma Naawuni deei suhu. Ah! La ka bɛ sɔɣiri ba yoma ka bɛ yirina m-bɔhiri bɛ kuya malibu yɛla maa. Di ŋmaa tooni maa mi garimi. Masaba, naawuni ti ku chanimi ka ti ku jaakira. Eh, ti mi di a ʒemi ya nti zaŋ liɣiri ŋɔ chaŋ banki yɔmi ni so ka ti zɔɣu ni saɣa na ni lɔnlɔ. Na plus maa mi m-bala. Ka di lee ʒimi ti da zaɣ pali. Ni clean so next ATM card next service so ka lee da Ah, donc a ʒiya maa ni plus nim maa ni ti ku da ni bi ni o na paɣa paɣa li ŋɔ maa ni zaŋ chaŋ goli shɛli din kanna na ni ka o di service li zaa ni ka ti da block Ah, din ŋuna. Zuɣu n ku chɛli liɣiri maa. Chɛli a sani. O gbubi li viɛnyɛla domi yi ŋɔ loba ni ŋɔ maa. Zimbo, nyini yɛli minista ni o di tima liɣiri maa bee o n zuŋɔ daba ata ka n doli minista n balindi o ni o tima liɣiri ka o mɔŋ ma liɣiri maa. Man pun baŋ ni nyini yɛli ni o di tima ni m mi a ni ka so a ʒiya ŋɔ ŋun wuhir a la kom biɛri maa ŋun wuhir a la tɛha biɛri maa ka a ni minista di tima liɣiri maa amaa man pun baŋ a ʒiya ŋɔ ka so a ʒiya nyini ka a yɛri shɛm maa nyini ka n yɛri maa nyini n wuhir o la kom biɛri maa. Zimbo ni ba ka o bɔra. A ʒiya maa ka shɛli n zɔmi o ku kala laasabu. Dama a kamina ti bɔri li, a mi pun deeri a liɣiri maa, di ka anfaani shɛli. Ka tuma maa ka bɛ ti zaŋ li niŋ nuu ni ka m be di tooni, ka tuma maa chani viɛnyɛla. Ka a ti bɔri liɣiri ka bɛ ti a, ni a bindira liɣiri maa yɔya, ka a ni kana ti yɔbu maa, a ni tooi yɔbu maa. Naawuni zuɣu ka n yɛra di ni bɔri pam ka deema Naawuni zuɣu. Pumpɔŋɔ ni nyɛ o shɛm ŋɔ maa yaa, kaman o bi bɔri bali ma, dama binshɛɣu a ni yɛn kana ti deei nir sani ni mɔɣisili n-nyɛ li. Amaa ka a kana ti tib ti nina kaman a gba be a maŋ bɔŋgiri tua, di beni wula ka nyin bi bɔ n-niŋ a maŋa? A ʒiya jama ŋuni o liɣiri maa zuɣu n-niŋ a nambɔɣu hali. Saɣisi dom ni ti pahi dikpini. A gba zaa mi din yɛn kana. So n ŋɔ nambɔɣu maa man ku lahi niŋ li. Ŋuna ŋuni yɛli ni o di tima ŋɔ, ŋun mi wuhir o la kɔmbiɛri maa. Di zuɣu zuŋɔ ŋuna din ku yɛn niŋ ka di niŋ. Di zuɣu kaman kana maa din ku yɛn niŋ dini yɛn niŋ. Din yɛn niŋ ka di niŋ. N bɔri ni yɛli. So yaa ka yɛn zaŋ ti pahi man yaa ŋɔ zuɣu bee kaman kuli ʒiya. Bɔri ni ya ama man yaa bee so yaa. Naawuni zuɣu a ʒe dahi barika n di gom pam from A to Z amaa di daa doli n yɛla mi ka baŋ Naawuni zuɣu ban gara ŋɔ ka ŋuhiya ka sa ti yi ŋun bɔŋɔ yɛn ŋmɛ a la yim ka a bi lan vuhi shɛ biɛɣuni ka Naawuni sani ti buhi a n tum shɛli ka ti Yama loori kanna naa zo ni o n kpe. Sokam ku malila zimbo zimbo man na chɛ ka a baŋ. N yɛn chɛmi ka sokam baŋ ni a ka shɛli noli ni. Sokam ku malila zimbo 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 ŋuni n-nyɛ zimbo? A ku chɛmi ka n wuhi o. Dama n yɛn nya o a bi nya. Soya ka bi garigi a maa a ni niŋdi shɛm maa laa maa di bi viɛla wula ka yi dan kana minista sani ni o ti ti o liɣiri ka a yɛli minista ni o ti o liɣiri a ni niŋdi shɛm maa Naawuni laa wula zambambala maa a ni bi mi mini baŋ maa dindali nyɛla a tuma nyɛ nyin chɛli ka kpɛri a ti kpi Naawuni zuɣu Naawuni chɛli zamba ŋuna di bi viɛla a bi chɛli ni a ti kpi ni a ni kpɛ buɣim ni. Naa zo ŋɔ ni yɛli a shɛm m-bala tɔ amaa ka lala n-nyɛ li. Ɛhɛn, a di tum ni a bɔhi ma ka n yɛl a din nyɛ shɛm. A gba ayi o, ka a naan taai bahi n zuɣu. Ka Naa zo, nyam yɛtɔɣa, a pun kanila bɔɣisi sanna ka o tiri a liɣiri maa, a mi ku kana a yɛl o ni a yɛn deemi ti taai paɣa. N kana ti yɛli bɔɣisi ni a bɔrila liɣiri maa. Bɔɣisi mi pun tiri a limi, ka zuŋɔ ka a kana ni o ti lan ti a liɣiri. Ka o yɛl a yaa, A zuŋɔ liɣiri maa ŋuna n-ku taai li, dama a yɛlimi ni a yɛn dila liɣiri maa n-zaŋ chaŋ ti ti a paɣa ka o niŋdi ka o bahi tumdi tuma ka yi jɛra. Ka yɛn ti naan yɛli ni o yɛn ti yi laɣ shɛli maa, ni o ti yi liɣiri ka yɛn bo paɣa ni dama o paɣa maa nyɛla Fulani. Di zuɣu ni ka ŋun bo paɣa niŋ o yiŋ maa ni dama o niriba je paɣa maa ni ka o paɣa maa lan tooi nyɛ Fulani. Di zuɣu ŋun ku tooi zaŋ ŋun ku tooi zaŋ o liɣiri ni o zaŋ ti Fulani ka o tum laɣa ka o tumdi tuma. Ka yɛya Naawuni ka yɛya n po na yɛli shili nyɛla laa eh Naawuni ŋun di ti o liɣiri maa dama a yɛn ni a paɣa ka a yɛn ti ti a mi jilli pahi buta a bi zaŋ ti o ka dinzuɣu ka ti yɛn naan je bi chaŋ ti bo paɣa la n ti lan pahi bo Fulani ŋun nyɛla yoli yin dini ka sa ka kaman Dagbaŋ bi yɛla bɔbu mani eh ah ŋɔ ni ŋɔ ŋuna. Man yi dan yɛla n yɛli lala. Naa zo m mini o m-bala. N ni gari nyɛ o yɛn bo paɣisa so. Ma pa naanzu kɔna o ti niŋ a miriya la. Niŋ a miriya? Sista n tɛha a bi baŋ ma ninvuɣ so ŋun kpɛna ti yɛri a yɛtɔɣa maa ya. Ka chɛ a ni diri fiila shɛli maa di ŋmanila so n-wahi ni a yɛli li. A ni diri fiila shɛli maa di nyaŋ a yaa. Di bi nyaŋ n yaa cos naazo n-nya ka baŋ ni kaman o Dagbaŋ kpee n-nya ma. Di zuɣu n-chɛ ka o bɔma na ni n nya ni o ti niŋ a miriya. Di zuɣu yaa a ni yɛli yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa yaa a ni bɔri ni chama nti bo a filan kpee ka a mini o ka yi niŋ a miriya. Man filan kpee, ni yɛra maa di chɛ ka n suhu yiɣisi, n suhu ni yiɣisi a ni baŋ ninvuɣ so ŋun ʒe a tooni maa. Gbaam a maŋa ka a ni yɛli so yɛtɔɣa yoli n-nya a wumya bee? Gbaam a maŋa lihi ma viɛnyɛliŋga. Shɛba bɛ nyɛla so ŋun wuhi a ni a yɛli ma la, maŋa a ku tooi yɛli ma la. A pɔri pam, a ni tooi a tooi yɛli ma la, a ku tooi. Ni o ni ʒiya shɛm. Viɛlim ŋɔ yaɣiya. N saha o nya a nyari suhuri, yuli ma viɛnyɛliŋga ka bia ni nyɛ ma, n ʒimi zuɣu ka a ni ma, yuli ma viɛnyɛliŋga n piɛɣu ŋmaligi hali ka a ti nya nyaaŋa hali ti doli, yuli ma, man ŋuna man tuzobihi gba a bi paai ba, bɛ ti yɛri ni kaman man kɔrita ka a ti ti o nyɛma, man mi o nyaami lala maa ka ka a ti bɔri maa, di zuɣu yaa a ni paaki a maŋa, nyin paaki ma. Chɛ ka m baŋ sa, man ŋuna o boma mi. O bommi ka m be duu ŋɔ, o bi nyama mi jaajaa na ti sɔŋ duu ŋɔ kaman ŋun nya jaajaa daadam lan lab daadam n-zaŋ na ti sɔŋ duu ŋɔ ka lahi ku o nyama maa dinzuɣu bom a lain chaŋ ti doli a ninvuɣ yuri taba nira ni o zali bɔɣili ni ŋun nya a ŋuni n-nya a. Oi! Fulaani mi gba ti du baa n-kana Tamale nti nya yaa hali ti turi niriba. Chim Fulaan tiŋa, a Fulaan taba bɛ be Fulaan, bɛ be mɔɣu maa ni, chim ni maa ni nti piɛri bihim, amaa bɛ kanna kpe na kaman a ti yɛri niriba yɛltɔɣa ni mani zaŋ bɛ bɔra, Man a nyɛla tirila Fulaan. mɔŋ kam. Mani Man sani. nyɛla Fulaan ka o boma, o nyɛma mi Fulaan maa ka boma, nyɛ ŋuna o baɣim ni ti sɔŋ. A zaŋ o zaŋ na niriba sani ti. Wula wula ka yi ti tahiri tab zuɣu lala? Nyama, di bɔb o yaa, di bɔb o, naazuɣu paɣa m-bala, man pun yɛla, yaa kahi maa nyama n yi yili ŋɔ ka a zaɣisi ka beni, oh, one week polo ti yɛn niŋ la a mini, di zuɣu yaa a ni tooi kahi n nyama Din n pahi yi yili ŋɔ. yɛltɔɣa shɛli n-nyɛ li. Ka yɛltɔɣa shɛli n-nyɛ li ka a na beni Nyini yili ŋɔ. n-nyɛ li ka yɛltɔɣa shɛli. Ai, di nyɛla ka di wum a fo maa noli ka n yɛli ti a. Naawuni bi diri samli, eh? Amaa o lee yɔri samli ni kuli ya ni chɛ a baŋ ni m mali li ba yɛm. Amaa yi ni yɛl a mi, Dagbaŋ bɛ yɛli ni a tim a bia Naawuni ni n labina a ku bɔh o. A mi zaŋ bolli n-labi dikpini, a sani ka di yɛn niŋ. Wula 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 zanima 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 wula wula. Yimma n yɛli ni saɣasi doli yi ti paai dikpuni kpunkpaŋ duu tɔri tɔri zuɣu man mini a di naaya zuɣu man bilan bɔri man mini a biɛhigu maa. chama. Koyora, ipayala ankuma. Ankuma, yeah. Oh, di chanka chama, di soka chama. Koyora, ipayala ankuma. Ankuma, yeah. Amina konko nyɛ paɣa so suhu ni gbaai suhu ni gbaai Amina konko nyɛ paɣa so suhu ni yu suhu ni yu suŋɔ ka biɛɣu bi neegi ka yɛn chaŋ ka chɛma a chani ŋɔ n yura na ti lan kuli so di pa shɛli n ko yura ka so gba kana ti kuli ma miri ka chaŋ miri ka chaŋ chɛ ka mina be eya ɔ di chaŋ ka chɛma di so ka chɛma. Koyora, ipayala ankuma. Ankuma, eya ɔ di chaŋ ka chɛma di so ka chɛma. Koyora, ipayala ankuma. Ankuma, eya. Whoa, yeah, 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 yeah. Ankuma. Kuma. Ka nyini n daa yɛli ma n yura ni n ku ka bɔra yɛlima ni mina yurilim ŋɔ kum ni waligi ti hali Naawuni yi ti saɣi ti ti ka ti nyɛ tab chiyaama oo ka zuŋɔ ka salinim yɛtɔɣa bɛ zuɣu ka yɛn chaŋ ka chɛma a chani ŋɔ n ko yura ka yɛli ni mini ŋun be miri ka chaŋ miri ka chaŋ chɛ ka mina be eya chaŋ ka chɛma di so ka chɛma. Koyora, ipayala ankuma. Ankuma, eya oh di chaŋ ka chɛma di so ka chɛma. Koyora, ipayala ankuma. Ankuma, eya. Whoa, yeah, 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 yeah. Ankuma, Ankuma. Kuma. N'o bi tuha laɣim zuɣusaa din be nuu ni n gari paɣa viɛla paɣa suma yaya a ko ka nya wooi dinzuɣu a yi chɛma n ku be n niŋmi suɣulo taali kam ka n yi tuma n yura ti chɛli tima ooi miri ka chaŋ miri ka chaŋ chɛ ka mina be eya ɔ di chaŋ ka chɛma di so ka chɛma. Koyora, ipayala ankuma. Ankuma, eya ɔ di chaŋ ka chɛma di so ka chɛma. Koyora, ipayala ankuma. Ankuma, eya ɔ di chaŋ ka chɛma di so ka chɛma. Koyora, ipayala ankuma. Ankuma, eya. Whoa, Koyora, ipayala ankuma. Thank Ai, a mi ka bɔrila yo, n di pala n yila sambani ti bo taxi. Dama zuŋɔ loori maa ni niŋ shɛm maa, naanzuɣu zuɣu n na bi baŋ di ni niŋ shɛm maa soli. Minista, naanzuɣu ti shitɔɣu maa di kuli bi lan dara. Wula? Di chɛ m-gba ka nɛma maa kuli niŋ yɛliyɛli, paɣa a ʒiya sɔŋ ŋun yooi baɣili ma. Zuŋɔ ku Daa maa birimi. lee lan kani bee nɛma maa n-labi nyaaŋa? Kaman m bindirigu maa zaa la lu o sani. Naawuni zuɣu di zuɣu man birimmi zuɣu ka noba na a nyɛ liɣiri bɛ domin puŋɔ bɛ ni bɔri neen shɛŋa maa di ka n sani. O liɣiri ka a bɔra a di nyɛ liɣiri ŋɔ no problem eh nyam zimbo a kpahina a bɛ ɛhɛn n yirim ma di ni ka o be sambani maa polo ni yɛl o o di di zuɣu o mi kpɛri na nyin yɛl o ni yɛn ni o ti a liɣiri yaa don man bi mi a ni bɔri shɛm yɛlimi o a ni bɔri shɛm tariga a wumya bɛ o di zuɣu chaŋ ka kana. Tɔ naa ti saha. Ah, Zimbo. Ah, Isma, Isma, Isma. Kawula. Eh, okay. Ba mi zuŋɔ loori maa ni niŋ shɛm maa, n kpɛ n dula palli bo taxi. Eh, di zuɣu kpɛma a paɣa ni yɛla din beni yaa. Eh, ku yɛn yi kpɛna ni bo eh, n yina n chiriga ni bola n deei bo. Okay, amin. Aisha. Minister o nyɛma. Mo yɛla binshɛɣu kam. N yɛn mi o ku yɛma ni naa nyɛma o bi. Naawuni zuɣu laɣ shɛli kam bɔri yaa ka o yɛn ni yɛli ma naan chɛ ti yihi ti di zuɣu ka n ya o yɛn ni o nyɛma o ni yini n bɔla ba kaman o yihi n tuhi pia na ka pam ka n ku bɔri ka din kuli yɛn doli Naawuni gafara ni ku chaŋ zuŋ atam ni yihi na. Zimbo n kuli saa bili n tariga a ni mi n kuli nya kaman paɣa mini o yidana yurilim ŋɔ shee ti dini ŋɔ Oi! Naawuni zuɣu yi ku yɛli binshɛɣu ka o niŋ ma, ka n yɛli ŋ-ŋɔ ka o niŋ ti ma. Di zuɣu di chaŋ ka di bɛ m-mali ma, dama di yi ti niŋ ka shinchaŋ shɛli lu ti sunsuuni bee ka o yɛn yɛli ni kaman dee o yɛn dolila so shɛli zaɣisi ma, oi! Di ŋɔ ni kpimi. Naawuni zuɣu, oi! Yuri ni ti be shɛm ŋɔ. Aziya, yɛtɔɣa nyaɣisi o. Naawuni zuɣu. Nabi, yɛlimaŋli ŋuna. A ni yɛli shɛm maa kaman yɛlimaŋli yi wuhi kaman ninsal tali puuni a tɛha maa viɛla, dama a mi zaɣ viɛlli zuŋɔ ni lan tɛhi zaɣ biɛɣu biɛɣu. Dama a yɛtɔɣa maa wuhi ni kaman o ni yuri a shɛm ŋɔ maa, biɛhiŋ di sa n-tooi niŋ ka yurilim maa vuui. To ninsal mi a je lala, di tum ni a lihi amaŋ zuɣu. A gba m mini ni be shɛm ŋɔ maa, di lee bi tu ni n ti di yɛli yɛtɔɣ shɛli ka ti ŋmanila kaman n viira n-daai shɛli n-wuhir a. Kaman wula yuli maŋ zuɣu di mi Dagbanli maa ŋuna di kpalim varitimi ti ni ʒiya ŋɔ maa ni anashaara zamani kaman a ni yɛn niŋ shɛm n-wuhi ma yɛtɔɣ shɛŋa bee a ni yɛn wuhi ma ninkurilim domi din ku niŋ ka bo a ʒiya tali zuɣu ma yɛli shɛli ninkurigu nyaaŋa ka a kana doli ti ma. Yɛlimaŋli a ʒiya n gba suhu bɔri a yɛlli pam. Dama ni kana yili ŋɔ ka a sahi yi gbubi ma viɛnyɛliŋga pam din tu shɛm. Tɔ amaa di bi tu ni a ni zaŋ yɛtɔɣ shɛli niŋ o maa. Di ti nyɛla di shiri yɛn niŋ lala, amaa di saha n gba zaa dimi yɛn ŋmahi maa. N dim ma yɛn ŋmahi maa. Duhi ma ni di nyɛ shɛm yaa, Naawuni zuɣu m mali ninkuri so mɔŋ mi. Woi, Naawuni zuɣu m po ni Naawuni ti chaŋ nimaani. Naawuni zuɣu a ni yɛli ma. A ni la o yɛn suŋ a mi Naawuni zuɣu ka doo maa ka o nyee bi nyuna hali ni o gballi ni ka o ti be gballi ni Naawuni zuɣu ka na yura m po ni Naawuni nyama ti chaŋ ka kpɛm maa ti gbaagi o daa a ku kɔhim hum Naawuni zuɣu o yɛn suŋ a a ku kɔhim hum din kuli niŋ Naawuni zuɣu ka nyɛ a maa gba daa mi ni n je yili ŋɔ sɔŋ la shɛm. N bo lala binyahari maa man dii jɛli. Dama a ni tooi niŋ li, ka a ni di mi yurilim maa shɛm, naɣizi ka di ti lan pa lala. Dinzuɣu nyama n ku yɛri ŋɔ maa, amaa n zo so daa be di bini ŋɔ, o daa kul bela ti fɔŋ ŋɔ maa ni, ka m min o kul miri tab fain. Naɣizi ka o ti kul kpirila binyɛhiri maa ni, a biɛɣu daa bi nyɛ o Ai, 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 kai, man jina yɛri la nyama, a ni yɛri maa a zaŋ li zaa maɣisi, din ŋuna a nini bi tiɣi ma. Ai, n nini tiɣi a, haba. Nyama, nyama, n po Naawuni, nyama, Naawuni, nyama. Naawuni zuɣu m poni Naawuni nyama kpɛm maa ŋun yi Naawuni zuɣu o yi bi sɔŋ o yi sɔŋ a ka di bi gbaai m poni Naawuni bɛ ti kaan dabba to n yihim ma nuu. Lala. Naawuni zuɣu nyama m poni Naawuni sɔŋ a ka alahichi yuwa hal ka o nyɛvili la. Oi! Di zuɣu yaa Naawuni zuɣu kpaŋ maa ma biɛɣuni ka ti sa chaŋ. Lala. Ka o ku tooi kana yili ŋɔ. Wui! Mani ŋɔ a gba zaa zuɣu biɛɣu paliya. Lala. Alhaji baŋ ni la a niŋ la mani zaa din saɣim a bukaata. Man dee chɛ so mi ti chaŋ ba baɣa la yiŋ ka kana. Wui! Amma yi yɛltɔɣa mali alahichi so. Di ku chaɣ ti sɔɣi yi nyaŋ a ta ku chɛbisiri mi a ti la a ma yiŋa. M ma yiŋa bɛ o yɛlimaŋ ni yiro la ti sa chaŋ. Sɛ yiro la ni o shiri yuui kaabu. Naa ni yɛn ti bi suŋ. Yɛli gaafara. Dema chiro maa m-bɔŋɔ a kuli ni kuli yɛla maa dema di zɔri dabiɛm bɛ shɛɣu bɛ niŋ a a kuli nyin kpaŋ a maŋ ka a balli a yi dani maa m bi nyuhi ya ni niŋ shɛm o suhu ni labina a ni Nimbili yini bee nimbihi ayi? A nimbihi ayi maa zaa. Bee di niŋya di pɔra? To zaŋ sɔŋ zaŋ sɔŋ tiŋa. Aha, ŋun bala garima. Yes, Minister. Hey, Mr. Razak. Yes, man. Bien. Mr. Razak. Kawla. Ah, alaafee. Na. Ti gbira. Eh, Wa. Ka doo maa be wula yɛli o para. Wai o maa na fi sa. Wɔri maa yaa zuɣu nuu ti pa keyboard maa zuɣu. N kpahiri ka sooli man wa bin kaŋa ni. Man ni daa kuli bi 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 ka di ti a wum bee. Jɛma. Wai wai. Jɛma zaa. Man ka Naawuni zuɣu zuɣu baŋsim be o nuu ni. Ka wali nyɛ biɛhigu maa. To n tiɛha binshɛɣu kam luri viɛnyɛla Naawuni yiko ni. Ti para. Inshallah. Kui minista. Naawuni zuɣu yi yɛtɔɣ shɛli n-kul beni so n-dim tu ka n yihili yɛra. To. Zaŋ chaŋ ti yi kpɛrila n yɛra zimbo. N zuɣu maa Naawuni zuɣu kpaŋ lo maŋ hali ti yɛn ni bo m-bala. Nyama ti yi kpɛrila m-bala maa. Amaa pumpɔŋɔ di bɔndi kam ti n lɛbigimi ka di ŋmanila ti bɔi n-nyɛ o la. Nyami kuli deei n chaŋ kali shɛli. Naawuni ma a mi ka shakira ka alaafee. Zimbo n kuli gbubi bia maa o ni di wahala shɛli bia maa kuŋ kali ka bɛ ŋmaagi o. To di zuɣu man ni yuli maa yaa m malila niya shɛli n suhu ni di mi tu ka n yihili yɛla domin yi kpɛriba nyaangi pa saha. M malila niya yaa kaman ku yɛn nyɛla yili silimiingi booni ni portable house n kuli mɛli n zaŋli ti o gba domin a lami ti yu ti daarisichi ŋɔ maa ka ti konko zuɣu ka Naawuni yuli ka tiri ti maa. Inshallah. To di mi niŋ ka o nyɛ ti kpɛrila ŋɔ maa di tu n-ti gbala kuli yiɣisi zani n niŋ o aliheri bɛ wula ka a nya kaman lee niŋ niya lala kaman di tu ka n kuli nyɛ yili n kuli mɛli zaɣ saɣisinli yan zaŋ ti o. Dagbaŋ kpamba mi pun yɛliya, Naa ti nyɛ ka bua tam tia zuɣu, o tabiri m-be yoma. Di zuɣu a ni yɛtɔɣ shɛli a ni yɛli ŋɔ maa, inshallah Naawuni a kul yɛlimi lu zahim n-tɛha puuni. Di niŋmi ka a daŋ yɛli, Naawuni ni kul ʒiya dini m-be n tɛha puuni. Domin saha shɛli kam zaa ka yɛn kul lihi zimbo, n lihirimi ka di ŋmanila kaman ŋun bi mi o, o yi kana ti nya o yili ŋɔ, di yɛn ŋmanila kaman bɔibɔi n-nyɛ o. O kpaŋ maa, o ni kul kpaŋdi o maŋ shɛm. Di zuɣu man gba yi pun malila nia n suhu ni ni m mali asaawara ka ti nya din tu ni ti tabo ka o gba yiɣisi shɛm. A nya lala? Ihin! Di bi tu ka nir kam dee so beni, a mini a tab beni, ka nyin kul yiɣisina ka di nyɛla kaman bɛ bia kul bemi ni kaman dee silimiinsi yɛn ni folo folo, ka di ŋmanila kaman folo folo. Ihin! Mani bi tu. Na bi ti tu ti. A ŋmanila bɛ o. Ihin! Di zuɣuya n nya a yɛlila yili yɛtɔɣa. Wula ka a nya kaman bo n-tu ni mi gba n-niŋ o? Hajiya! Hajiya! Kamina. Ya ka a yina. N chaŋla m ma kaabu. Ka a yɛn chaŋ maa a yɛli ma. N di vasim na ka a gbihira ka m mi lan je ni m muɣisira. Ni ku nyo ma pa saha ka n su saɣim. Bimbo chandi chani a chani shɛm maa. Ka a shiri yɛn chaŋ chandi ŋ-ŋɔ ka bi yɛli ma. M mini a ŋun su o kpe n su a, a ʒiya. N saɣila ka yɛli ma o ni chaŋla m ma puuni, di zuɣu yɛli ma. Ka o yɛli ma yɛtɔɣa, A nya a ʒiya yaa? O pɔi ŋɔ, a mi ku tooi kum a nyini m-baŋ a. Naawuni zuɣu, ɛɛ, a shiri yɛn chaŋ a ma kaabu, ka a yidan gbihira, ka a nyin ku tooi kuli guhi ma ka n neei, mini taala ka n gbihira, ka a ku tooi guhi ma ka n neei, ka a naan yɛli ma ka chaŋ. Oo, ka a taali, ka a taali zuŋɔ kuli wara, n ni lan nya ka a chaŋ lala chandi, to dindali maa, nyin dee ti ku yi n-chaŋ lala chandi, to dindali maa a kuli paarina. Nyin mi ni n-deei a nɛma ʒe dundoli ni, ka a di lab a luɣ shɛli polo a ni yina maa. A gbaaya bɛ o yom ka a ŋmaligi kpe duu. N ŋmaligim nimaani, man nyɛla ka a ʒiɛya. Ku nuri viɛɣitiviɛɣiti kula baka. Yi nya yi ga shɛli, yi ga chɛli, yi si baai chinni. Ma zuzu ma tabili a yɛlimaŋ. Ah! N naanzu mi sara zaŋ ti ŋɔ maa ki ti ku ti ku chiri ka sɔɣiri ba yoma ka bɛ yirina bɔhiri bɛ kuya malibu yɛla. Ka o ni chaŋ maa o chɛbisi maa. Shakira shiri yɛn chaŋ laa chɛndi ka bɛ chɛbisi a, o nyee ni deei maa ku deei. Yɛlimaŋli a tashi ŋun maa n-ku ŋma ʒiri fi gbaam pam, a yi kpɛrila nyam a gba a be o din di kuli niŋ binshɛɣukam zaa ha di ku chuɣu chaŋ gba ka a kuli yɛlli ka di mali di suhudoo bee binshɛɣu a ni yɛli shɛm ŋɔ maa to ŋun tooi kpuɣi ka di nyɛla vi ka a di ŋɔ maa ka di maŋ maŋ vi gba di bi niŋ irin ŋɔ maa di bi niŋ Naawuni zuɣu no no. Mr. Razak, m bɔri ni m bɔhi n yi kpɛrila nya bɛ ka la? A mi min o biɛhigu ni nyɛ shɛm, yurilim shɛli ni zaŋ yu o bee ni yuri o shɛm, a mi nyɛ ka n yɛl o ŋɔ. Di niŋ ma lahiʒiba. Iin, to zuŋɔ bi baŋ binshɛɣu o ni ku niŋ, ban chɛ o ni di lahi niŋ shɛm ŋɔ maa, di ku di ku yiɣisila n suhu ni o ni ku kpɛna ka n nya o maa, nyama n suhu ŋɔ o ka naan lan tom yiɣisi pahi. Ɛhɛn, di zuɣu di ku chɛmi ka n suhu ku yi o ni, naanzu di pala n di alavi, m bi di alavi. Amaa mani ku mali shɛli n yɛra, tahi suɣulo ninsal ŋun ŋuna ti kul mi ka Naawuni ni nam ti suhuri maa saha shɛŋa beni ka di yiɣisira. Ya ka saha shɛŋa beni to ka di dee di maari tɔm ha di ku tu ka a maai zuɣu a daa mili paɣa m-bala bee ka lala a mini o yuya ya mini o yuya so di zuɣu n-naan pahi a zuɣu di ŋun kuli niŋ yi yɛltɔɣa waɣila ni di Di zuɣu ti ni kuli ti ni gbaai shɛm maa. Din niŋ din niŋ mani lee kuli yɛli shɛm maa naan dabira mani kuli Di bɛ n gbaai ma di bɛ n gbaai ma paa ka a sa tumma mini alahaji ni beni Naawuni zuɣu na ʒini tahi n zuɣu Naawuni zuɣu balle o ti yɛli ma ni o suhu ŋooya zuŋɔ din niŋ maa zuɣu ka n daa yɛri maa a yi yua Naawuni yili yurili di su nachimba baɣasi Naawuni zuɣu di bɛ n gbaai ma pam. Ajiya, abu ka chaɣ di bɛ maa, di chaɣ di bɛ maa nyama. Naawuni zuɣu man bɔri na ya ti ka ni n-tiɣi ma. Nyama, ti mi yaa di yɛn tum tuma. Naawuni zuɣu di tum tumsa m-bala. Ti ma gba wum ma. A ka ya! Yoo, nyama mi a mi ni yu a ti pahi shɛm luɣ shɛli polo. Naawuni zuɣu kpɛm maa ni n-tiɣi o mi. Dama m mini pun nyɛla o tuma, m pun na ti o yab maa ni daa be o daa bi tum tuma ka di zaŋ so. Zuɣu bia maa gba zaa m pun na daa ku be. Lala. Naawuni zuɣu ka n yɛra. Ma di zuɣu a yurilim maa ni chɛ ka a yɛli ka n gba yiɣisi doli a n-chaŋ ŋɔ maa. Di chɛ Naawuni zuɣu, oi, di bɛ n-di gbaai ma pam. Naawuni zuɣu man ni zaa Man lirigila kpara zaa ka di ʒiɛ ŋɔ maa. Amaa n yɛli maa Naawuni zuɣu. Ashe Naawuni zuɣu a zɔri dabiɛm. N po na yɛn Di biɛm ka n ka bɔn zuɣu yuŋ. Naawuni zuɣu ti maa ti maa n po na nyɔŋa to niŋmi suhupiɛlli. Lala bo. Naawuni zuɣu a yi ti yɛli ni n yɛliya n di ti niŋ alahiziba shɛli. Ai chɛra n po Naawuni zuɣu. Ai n po Naawuni ma ŋuna yaa. N daŋ zuɣu n ku bɔri ni ti maa ka a ku pun ti n ku yura. Naawuni zuɣu ka chɛ n yɛli n po Naawuni. Naawuni zuɣu. Ai n daŋ ku a wum nyaɣisim ŋɔ n pun ni o yuam hali n pun Naawuni zuɣu o ti yɛn chaŋ baanjira Naawuni zuɣu a kani ka o bi chaŋ Naawuni zuɣu ka n yɛra ai Naawuni zuɣu Di ŋuna m-pahi Naawuni ti ma tum ma n pun Di ŋɔ yuŋ nim ni nyɛ ban yɛli ti yɛla. Man yɛla maa. Balle yili shɛli o ni yɛn zaŋ ma niŋ o gba yɛla ni nyɛla ka bi yɛli ka n ti di lan diri o paɣiri o bini polo ŋuna Na. Oi, an paɣa chɛ a yi pa so chinchini n yɔɣu ni. Oi. Minista din suŋ. Minista, minista din suɣi yuli mini ninni. Minista. Minista din suɣi lihi mini ninni. Minista. A mini a zoma ni di ʒiya maa zuɣu ka n ku mini a suhu yiɣisiya, amaa dee wula chɛli n-taai m paŋ minista bahi n suɣilo ku lan pahi ni a zaŋ o din tarili ku lan chaŋla chandi. Minista, minista, bindirigu din niŋ yuŋ zaa amaa a ni ma mini a diɛmdimi o amaa hali ka n ti diri bindirigu a bi gbiligi nyɛhigili. Minista, dim suɣilo. M bi mi taali shɛli ni tuma. Din suɣili ni tuma ni taali shɛli nyin yɛlim ma. Minista. Oh! A ni niŋdi ma waligu, yaa niŋdi ma waligu. Abba, minista, din suɣilo, pahi suɣilo, chɛli n taali paŋ ma. Nyini m-mi a ni tum ma taali shɛli, man bi mi. Minista, a chɛ a ni zali a so. So a boli paai ma shɛm ŋɔ Naawuni. Iin, mani n-diri bindirigu o bi di. Hali doli m ba gba ayi, n ŋun din chɛri o ka n tum bɛ doo ŋɔ. Naawuni m-mali. Oi, man daa pun je bini ŋɔ. Ii, n daa pun je bini ŋɔ ka zimbo mirisi ma ni o bɔri ni doo maa n-lan yu ma yaɣi. Ii, a nya o zuŋɔ ma buɣim ni ka a lee kuli niŋ ma dama biɛɣu kam niŋgbun biisim ka nyini ma. Ii, biɛɣu kam n ni kuli tuɣirimi nyaɣisim shɛli lan ka man mini doo ŋɔ sunsuuni. Oi! Duuma Naawuni chɛli n taali paŋ ma. M bi mi mi. M bi mi mi. Oi! Ka wula ka ti mali amaŋ wolisira ka paɣa dɔɣi so maa bee paɣa fuulana maa ka n yɛn yɛli maa gba? Naawuni zuɣu minista n pona ni yɛn yɛli yɛltɔɣa shɛŋa Naawuni zuɣu di di bi tu ni n yɛlli o Naawuni zuɣu to amaa Naawuni yɛla ni ti di yihi munaafichi Naawuni mi di yɛli ni Naawuni zuɣu Naawuni mi yɛla na ni di bi tu ni paɣa yiri o yidan nyaaŋa Eh, lala n yɛli. Ɛhɛn, Naawuni zuɣu yi mi ni yuma ti paai saha shɛŋa ni yɛn yɛli yɛltɔɣa di ŋmani Naawuni zuɣu n yɛn tuɣili ya mi di mi bi tu ni n tuɣili ya amaa ŋɔ maa wula Naawuni zuɣu shee n ku yɛli di muɣisi ma pam Ni Naawuni yɛltɔɣa zuɣu bo n-lee bala yɛltɔɣa bo m-bala yɛli maa mali amaŋ wolisira yɛltɔɣa bo zimbo Aʒiya. A mi ka nini tiɣi a pam. Aʒiya, o bi mali Naawuni zuɣu, to amaa niŋ ma gaafara ni yɛn yɛli shɛm maa. To, to, a yɛli ma. Aʒiya, Naawuni zuɣu, zuŋɔ daba ayi, n naba ku zaŋla dagɔri na, Naawuni zuɣu n ti sɔŋ o duu maa ni. N naba a ni ku yi, m po ni o mini dagɔri maa n-yɛn be duu. N naba, n ku paɣimi lihi o. Naawuni a ni ku yi naai, a kpali na bi limsi, ka dagɔri maa di pun kpɛna. A na ku miri ti ka bɛ ti muɣisiri tab noli n-kuna di ni zom hal ti yaɣi Naawuni zuɣu. Di muɣisi ma pam. Ka a yɛn zaŋ dagɔrili kpɛna n-yili ŋɔ ka o ti be n-yili ŋɔ. Zimbo ka a mi ŋɔ maa zaa ka bi yɛri ma. N bi yuri mi. Naawuni zuɣu n zɔri a suhu, n zɔri a suhu. N zɔri suhu ni ŋɔ yɛtɔɣa. A yu a ʒiya ti paai shɛm maa, Naawuni ni yɛn yɛli a ŋɔ yɛtɔɣa, Naawuni di ŋmanila yɛn tuɣila a mini o. Ka munaafichi mi nyama ka yɛn tuɣila a mini o. A wula ka niri yɛn bɔri a munaafichi? Ka munaafichi nyama. Naawuni ni yɛn bɔri shɛm ka a niŋ ŋɔ maa. Naawuni ni yɛn bɔri shɛm ka a niŋ ŋɔ maa. Ti ku labimi duu ka a ti nya binshɛɣu na. Ti ku labima ku kpɛm duu Naawuni zuɣu a ni nyɛ lahiʒibisi. Zuŋɔ ni kpi. Zuŋɔ ni kpi m mini n yidan ŋɔ yiɣiri ŋɔ ni labiri ŋɔ bee wula. Oi. O Naawuni zaŋ mi yi kani. Shee a ka a daa gbubi n yura. Di mi daa gbubi n yura. Naawuni zuɣu ka shakira ni shiri ku ʒiya ŋɔ n yɛrila shakira zom Naawuni zuɣu ka shiri ku kpɛna a duu a duu puuni ka a ti nyɛ shakira mini dagɔrili ka bi do a duu maa ni Bɛ mi sara zaa a ni saɣi ni a kpɛ ba sɔŋ la ka kana ni a ti niŋ ma saawara. Ashe minista karo paɣa maa n na ka laɣira Shakira. N na bi laɣira Shakira. Asira zappa salima Salima Nyaanyaɣi di pala salima Salima Piɛɣu piɛɣu di pala salima Salima Ka din kam nyaɣasiri nyɛ salima Salima Din nyaɣasira di zappa salima Salima Nyaanyaɣi di pala salima Salima Zuɣu darisi ŋɔ a mini Naawuni laɣim tab yaama. A yuri ka jaan chaŋ. Yaama loori kanna minista ni o yɛn kpe.